Halo guys, ketemu lagi di videoku. Kali ini kita lanjut bahas perangkat gaming lagi. Kali ini kita mau bahas keyboard gaming, keyboard mechanical. Sebelumnya aku udah bahas tentang mouse Viper Ultimate ini. Ini sebetulnya direkam bersamaan, cuma tak buat jadi dua video berbeda. Sekarang kita lanjut bahas keyboardnya. Di sini aku punya Razer juga, Razer Black Widow V3 yang mini. Nah, yang mini ini bedanya daripada yang nggak mini. Yang ini hyperspeed, jadi dia sudah wireless. Nah, Razer itu juga bikin mouse kecil yang keyboard kecil yang 60% itu Huntsman mini. Cuma Huntsman itu nggak ada yang hyperspeed, dia semua wired. Soalnya untuk Huntsman itu switchnya dia pakai optik. Nah, kalau optik itu kan cara kerjanya dia kan pakai sensor cahaya ya. Jadi cahayanya itu selalu nyala terus, otomatis baterainya kan sangat boros kalau dibuat jadi pakai wireless. Jadi dia harus pakai kabel karena dayanya boros banget kalau di baterai. Untuk Black Widow sendiri ini dia ada 4 seri. Jadi ini yang paling kecil yaitu yang mini, ada yang biasa yang TKL, ada yang full size juga, ada yang paling mahal yang Pro. Nah, di sini kita coba yang mini. Soalnya aku memang kebetulan nyarinya yang wireless. Nah, kebetulan ada yang jual ini. Dia jual barang ini baru, belum dipakai, masih segel, tapi dijual harga second. Ya, bejo. Jadi setelah sekian lama akhirnya mencoba beli produk Razer yang brand new in box. Oke, ini kemasannya. Oh ya, untuk yang ini Black Widow-nya aku kebetulan dapat yang yellow switch. Nah, kenapa kebetulan? Soalnya aku sukanya itu memang yang agak nggak berisik gitu loh. Kalau kayak di Cherry itu mungkin yang red aku sukanya. Nah, kalau yang Razer itu dia punyanya kuning dan hijau sensornya kalau yang untuk Black Widow. Nah, yang hijau itu yang clicky, kalau yang kuning ini yang silent, dia linear. Oke, kita bahas kemasannya. Di sini ada logo distributor. Ada tulisannya 65% form factor. 65% berarti kalau nggak salah ada 68 tombol. Itu bedanya sama yang 60%. Itu di baris paling kanan ada satu baris lagi tambahan tombolnya. Terus ada logo Razer Hyperspeed, yaitu maksudnya keyboardnya bisa wireless. Nah, selain dia wirelessnya itu bisa via 2,4 GHz, wirelessnya juga bisa via Bluetooth. Nah, terus selain itu juga bisa via kabel, jadi bisa 3 jalur koneksi. Terus di sini ada logonya, dia pakai Razer Yellow Switch. Terus nama barangnya logo Razer Chroma, 65% wireless mechanical gaming keyboard. Di bawahnya ada lagi logo Hyperspeed. Terus klaimnya baterainya bisa bertahan 200 jam. Ini pastinya kalau kalian nggak nyalain RGB-nya. Kalau RGB nyala, kelap-kelip segala macam terang, sudah pasti nggak akan dapat 200 jam. Terus dia pakai mechanical switch-nya dari Razer. Nah, mechanical switch-nya dari Razer ini dia nggak hot swap, jadi nggak bisa dicabut. Kalau sampai rusak, ya antara klaimin garansi atau lem biru, itu nggak ada obatnya. Kecuali kalian berani gacha, dicabut sendiri solderannya, nyolder sendiri. Kalau dari defaultnya dia nggak menyediakan bisa dicabut pasang, jadi nggak bisa digonta-ganti. Untuk koneksinya dia support Razer Synapse 3. Kayaknya hari gini semuanya pakai Synapse 3 sih. Dan garansinya 2 tahun. Di Indonesia juga kayaknya garansinya 2 tahun, diiklamin ke toko yang jual gitu. Terus selain itu nggak ada lagi yang bisa dilihat. Di belakangnya ada gambarnya kayak biasa. Oh, ini ada yang perbandingan size keyboard. Ada yang 60% itu lebih kecil. Nah, kalau 65% ada ketambahan tombol arrow dan baris paling kanan. Terus ada 10 keyless, yaitu yang nggak ada tombol numpadnya. Terus ada yang besar lagi yang full size. Oke, kayaknya kalau untuk kemasannya gitu aja. Kemasannya kayak biasa ya, kalau Razer selalu hitam hijau, logonya gambarnya produknya agak glossy, yang lainnya doff. Bagus sih, keren banget daripada yang
produk-produk lainnya menurutku. Oke, ini produknya. Nah, kalau produknya ini yang default itu kalian bisa cari di YouTube. Ini banyak banget yang udah review produk ini dari yang dalam negeri, luar negeri, semua sudah bahas. Aku nggak bahas gimana ya, kayak terlalu detail, yang dari hasil pemakaianku aja. Ini untuk pemakaian aku baru pakai kurang lebih sebenarnya baru 1 hari sih, baru tak pakai, baru aja dapat. Tapi karena ini nggak bisa dimodif apapun, satu-satunya modif yang bisa kalian lakukan cuma mengganti keycapsnya. Nah, di sini aku ganti keycapsnya, ini keycaps biasa aja sih, cuma beli murah. Aku cuma suka modelnya bulat-bulat, jadi kayak mesin ketik gitu loh. Ditambah dia ini kan nggak ada framenya, bodinya, jadi kayak switchnya itu langsung nempel di bodinya ini, naik ke atas, jadi bener-bener kayak mesin ketik. Itu masalah selera aja sih. Kalau secara fungsi sebenarnya nggak pengaruh apapun. Oke. Terus untuk keycapnya aku nggak cuma pakai yang bulat-bulat, ini aku mix sama keycapsnya punya Razer yang gantian, yaitu Razer Phantom. Razer Phantom itu aku sukanya soalnya nih, kalau kondisinya dia lagi mati, nggak ada RGB, keycapnya ini kayak nggak ada gambarnya, apa sih namanya ya, nggak ada gambarnya deh. Jadi kalian nggak tahu ini maksudnya tombol apa. Ya kalau tombolnya sudah tahu sih, ini pasti tombol enter apa segala macam. Cuma maksudnya kayak gini tuh nggak kelihatan, tapi begitu kalian nyalain seret baru bisa kelihatan tulisannya. Itu menarik banget sebenarnya sih. Ini kan satu set ya, dia bisa diganti semua pakai yang Phantom, itu juga bagus banget. Kalian bisa cari kalau di toko hijau, toko oranye, kalian carinya Razer keycap Phantom gitu, kelihatan kalau dipakai semua itu bagus. Dia mirip kayak puding, tapi bedanya kalau yang punyanya Razer ini dia kebagi jadi 2 bagian. Saya coba tapi ya. Nih, jadi dia bisa dilepas gini. Ada bagian bawahnya, ini bagian yang transparan, dan bagian atasnya ini yang enggak transparan. Nah, di sini yang ada tembus cahayanya yang bisa kebaca tulisannya. Kalau bagian ini semuanya sih transparan. Jadi dipasang gini, baru dipasang di switchnya kalian. Nah, mumpung ini kita lagi buka switchnya, tak kasih lihat. Ini switchnya yang Razer Yellow. Terus dia untuk lampu RGB-nya dia timbul ke atas gini, sampai ke atas. Jadi bener-bener ngejreng banget warnanya. Soalnya dia nggak mendem di bawah, tapi naik ke atas, terus dikasih kayak sejenis akrilik gitu loh warnanya. Warnanya sih ya transparan, tapi kan dia nggak bener-bener bening, agak-agak kayak frost gitu loh. Jadi cahayanya itu bener-bener nyala banget. Jadi buat yang percaya RGB meningkatkan FPS, ini bener-bener sangat worth sekali. Terus di sini aku pakai Artisan Ratalos untuk tombol delete. Ini soalnya kemarin sempat beli mechanical keyboard KW sih. Itu di yang kanan atas ini dia fungsinya untuk ganti mode lampu. Nah, itu tombolnya agak jelek, jadi aku beliin Artisan. Nah, daripada Artisan yang nggak kepake, tak pasang ke sini. Oke, secara fisik keyboardnya kurang lebih gitu. Ini bodinya aluminium ya, jadi bukan plastik, bener-bener premium gitu loh. Jadi harganya itu mahal. Salah satunya ya selain karena switchnya dia yang eksklusif, buildnya itu juga tidak main-main. Ini pakai aluminium. Terus oh ya, yang pasti ya gara-gara tadi bisa wireless itu tadi. Wireless itu membuat segalanya jadi mahal. Nah, di bagian bawah sini ada tempat penyimpanan dongle-nya juga. Jadi dongle-nya itu bisa disimpan di sini, sama kayak kayak mouse-nya pada umumnya. Dongle-nya jadi nggak gampang hilang. Nah, bicara tentang dongle, salah satu keistimewaan produk Razer yang nggak cuma satu ini sih, yang akhir-akhir ini yang ada embel-embelnya Hyperspeed itu ada beberapa produk yang kalian bisa pakai dongle-nya untuk beberapa device secara bersamaan. Nah, salah satunya itu yang bisa itu
si ini Black Widow mini ini bisa. Terus kalau nggak yang ini ya yang Pro itu bisa. Nah cuma aku pernah lihat reviewnya orang lain itu, kalau kita pakai dongle-nya punyanya mouse-nya misalnya salah satu yang support itu Dead Adder V2 Pro ini bisa. Jadi kalau pakai dongle-nya punyanya Dead Adder, terus ini yang numpang ke sono itu sering interfere, jadi dia sering tubrukan, entah nggak kebaca, entah nanti delay, entah apa, kacau gitu loh. Nah tapi kalau dibalik si Dead Adder-nya yang nunut ke dongle-nya Black Widow itu cenderung aman. Aku sendiri sih belum sempat nyoba, itu mesti nyetel-nyetel, aku masih belum sempat. Ini bener-bener masih baru, aku belum sempat utik-utik. Cuma untuk aku sendiri ini kan sebenarnya aku nggak sering cabut pasang dongle ya. Paling ya tak pasang aja, kalau enggak kan aku juga tahu pakai hub dipasang semua aja, asal dia nggak saling ganggu ininya ya nggak ada masalah, nggak perlu digandeng-gandengin dongle-nya. Mungkin itu kepakai untuk orang yang sering mobile, jadi dongle-nya bisa cuma pakai satu aja untuk banyak device sekaligus gitu loh. Oke. Terus kita coba buka Synapse-nya kayak biasa. Oh ya, di Synapse jadi baterainya kelihatan ya, ini ada 97%. Ini ngecasnya dari bawahnya dapat kabel. Oh iya, ngomong-ngomong kabel, aku belum kasih tahu yang didapatkan. Jadi yang didapatkan dalam kotaknya ini ya kayak biasa ya. Nanti ini kan tempat keyboardnya sini, ini tempat kabelnya. Jadi bawaannya dapat kabel braided tebel gitu. Ya fungsinya selain bikin dia jadi wired juga untuk ngecas. Ya nggak harus pakai kabel itu sih, kabel biasa juga bisa, cuman dibawain. Ini ada nota pembeliannya kayak biasa, kartu ucapan terima kasih, bukunya, panduan yang kayaknya pasti tidak akan mungkin dibaca, dan stiker tentunya. Nah untuk produk Razer itu apalagi yang kayak gini ya, yang switchnya nggak bisa diganti, yang kalau rusak lem biru, nah itu kalian bener-bener harus nyimpen nota pembeliannya sama boxnya ini. Itu penting banget, kalau sampai ada kerusakan seenggaknya bisa diklaimin garansinya selama 2 tahun itu tadi. Lumayan banget, soalnya ya ini keyboardnya nggak murah. Ini per hari ini kayaknya harganya masih di 2.600.000 apa 2.700.000 untuk yang defaultnya itu ya. Belum kalau kalian suka gonta-ganti keycap ya tambah-tambah, ini hobi yang tidak murah. Jadi kalau sampai base-nya aja tadi itu ini beberapa switch-nya rusak, terus kalian nggak ada notanya, nggak ada box-nya, ya wis mamamen itu, tinggal beli lagi. Oke, balik kita ke Synapse-nya. Kita buka, ini sudah kebaca keyboardnya. Terus ini ada gaming mode. Jadi kalau gaming mode ini bisa kalian setel kalau selalu nyala atau hanya kalau lagi main game itu. Terus kalau sudah dinyalakan, nanti kalian bisa bikin dia Windows key-nya ini nggak bisa dipencet, atau kalian bisa bikin Alt Tab nggak bisa dipencet, Alt F4 nggak bisa dipencet. Itu kalau kalian mau. Jadi itu bisa milih. Kalau nggak mau ya udah nggak usah. Tuh. Terus ini setelan untuk hyperspeed multi device-nya, kalian bisa tambahin nih, kalian tinggal konekin ke sini. Kita coba aja deh. Ini aku lagi ada Dead Adder. Mana tadi? Kita add. Ininya dinyalain ke 2,4 GHz. Ini oh ya, dongle-nya kita cabut dulu. Ini dongle-nya Dead Adder, kita lepas. Nah, udah kebaca. Jadi dia ini sekarang on dan dia numpang ke dongle-nya Black Widow. Ini kita matikan. Seret. Nih. Jadi ini dongle-nya ya. Aku nggak pakai. Dia numpang ke sini sama baterai ini. Sama dongle-nya ini. Dua-duanya sekarang kebaca. Asik banget sih. Lebih praktis kalau bisa itu. Cuma ya itu tadi, kalau sebenarnya aku sehari-hari toh juga nggak sering kepake, ya
nggak terlalu berguna, cuma mungkin lebih praktis aja gitu, menghemat colokan ininya tadi. Oke. Wah, apa kita coba aja ya, kalau lagi pakai ini dia ganggu apa enggak. Wah, langsung connect men. Oke, ini sudah di Synapse-nya ini tadi. Yang pertama untuk ganti tombol-tombol pastinya kayak biasa ada baterainya. Terus yang berikutnya tabnya ada untuk lighting, kayak biasa untuk nyetel lampu-lampunya, ada brightness-nya. Terus di bawah sini yang kayak sama kayak untuk punyanya Viper kemarin, jadi bisa disetel untuk lampunya mati kalau didiamin berapa lama atau kalau displaynya lagi off. Terus di sini ada efek-efek lampunya banyak. Ini yang menarik salah satunya ada yang ambient awareness ini tadi aku coba. Jadi dia nanti akan niru apa ya, kayak warnanya layar ini gitu. Jadi kayak apa yang lagi ditampilin di layar ini. Misal kita buka nih, misal kita lagi nonton ini suaranya kok nggak enak. Terus kita ganti seret tuh, ininya akan berubah seret. Jadi lebih kayak layarnya itu lagi nampilin warna apa, dia bisa ngikutin kayak gini seret. Coba lagi. Jadi kalau kayak kita lagi nonton yang gambarnya gonta-ganti, dia nanti akan berubah-ubah terus gitu. Tuh. Asik sih. Cuman ya bentar aja bosen. Oke, balik lagi ke Synapse-nya. Terus, oh ya di sini ada Advance ini. Ini kalau kalian install Chroma Studio-nya ini nanti kalian bisa konekin semua perangkat Razer kalian yang support. Terus bisa kalian setel jadi satu. Ya untuk totalitas nyetel RGB aja. Kalau secara fungsi ya tetap sama. Tab terakhir kayak biasa ada power untuk lampunya ngeredup setelah berapa lama nggak dipakai, dan power saving ininya akan mati setelah berapa menit nggak dipakai. Di sini aku pakai 15 menit. Oke. Sekarang ke kesimpulannya. Untuk harganya ini kan nggak murah ya sebenarnya. Untuk fitur yang didapatkan sebetulnya sekedar wireless yang 2,4 GHz, bisa connect ke Bluetooth, bisa wired, itu sebetulnya banyak banget keyboard lain yang bisa kayak gitu, nggak hanya produk ini. Terus switchnya juga dia sebenarnya switch biasa, bukan yang kayak Huntsman misalnya pakai optical. Nah itu kan sesuatu yang istimewa. Kalau ini kan sebetulnya hanya switch biasa, cuma karena ada embel-embelnya yellow switch-nya Razer gitu, jadi kayak lebih eksklusif. Padahal sebenarnya sih biasa aja. Kalaupun kalian beli yang Gateron Red, Cherry Red, apalah, pokoknya yang biasa-biasa saja, yang linear juga, yang mau yang sekedar silent banyak gitu loh varian lainnya. Nggak harus ini. Kalian baru merasa ini sesuatu yang worth kalau kalian itu mau ekosistemnya bener-bener semua Razer. Jadi kayak gini misal contohnya, dia keyboardnya pakai Razer, mouse-nya pakai Razer, ada docknya, terus mungkin kalian konekin lampunya juga, lampu yang LED strip gitu, yang sudah support connect ke Synapse. Jadi semuanya itu bisa kalian setel dalam satu aplikasi di Synapse. Nah itu baru keyboard ini
menarik gitu. Jadi worth-nya karena itu, karena dia bisa connect ke semua produk Razer kalian ke dalam satu aplikasi. Itu aja. Kalau secara fungsi banyak yang jauh lebih murah, mungkin banyak yang bisa menawarkan fitur lebih menarik. Sebenarnya kurang gimana ya, kayak gak sesuai sama harganya gitu kalau aku ngomong. Mungkin kalau harganya di bawah 1,5 juta itu oke, karena ini mouse lagi keyboard Razer gitu loh, produknya secara build quality nggak usah diragukan, bodinya dari aluminium tadi, terus juga RGB-nya pastinya nyolok mata banget. Terus Razer juga terkenal sebagai perusahaan yang selalu bikin produk-produk gaming yang berkualitas gitu loh. Jadi mungkin kalau menurutku 1,5 juta worth lah untuk dibeli. Tapi kalau untuk saat ini harganya masih di 2.600.000, 2.700.000, menurutku agak terlalu mahal. Daripada ini, Razer ini sebenarnya kalian bisa, kalau mau brand loh, yang ngomong-ngomong brand-brand gede, misalkan kalian mau beli punya ROG punya Falchion itu yang 65% juga, itu malah ada fitur yang lebih menarik, yang dia ada sensor di samping sini yang bisa dipencet, bisa buat slide volume apa semua. Itu lebih worth gitu loh. Kalau Falchion malah harganya per hari ini aku bikin video itu harganya di 1.900.000-an. Padahal harga aslinya kan di 22 ya. Dia lagi sering-seringnya promo itu sekitar 1.900.000. Kalian udah dapat sama-sama keyboard 65%, itu juga nggak hot swap setauku. Capnya mungkin loh ya, mungkin bisa dicabut juga kayak gini. Dia punya software juga buat kalian yang pakai laptop Asus misalnya, TUF atau ROG, ada Armoury Crate di laptop kalian, itu juga bisa buat nyetel semua keperluannya si keyboard itu tadi, juga dalam satu software. Jadi kalau aku ngomong secara produk oke, bagus, tapi secara harga terlalu mahal untuk barang yang didapat. Untuk fitur-fiturnya yang aku bilang sangat-sangat standar banget sebenarnya. Terus alasannya kenapa aku beli, ya iseng aja, pengen nyoba kenapa kok harganya semahal itu penasaran, pengen tahu kenapa. Jadi jawabannya ya sudah terjawab, dari build quality-nya sendiri itu sudah kelihatan, oh ini memang barang mahal. Razer itu bukan terkenal sebagai perusahaan yang membuat produk berkualitas dengan harga murah. Terkenalnya dia membuat produk gaming yang premium. Jadi kalau mau murah, pastinya kalian jangan lirik Razer. Itu poin pentingnya sih kalau untuk keyboard ini. Jadi belilah produk ini kalau kalian bener-bener ekosistemnya mau semuanya Razer semua, kalian semua kendalikan dalam satu program Synapse, itu worth. Tapi kalau kalian hanya cuma pakai ininya saja, misalkan kalian nggak mau pakai mouse-nya, misalkan mouse-nya kalian pakai Pulsar, pakai Glorious, pakai apa, kalian bisa pakai produk keyboard lain gitu loh, yang lebih worth sesuai harganya. Oke, kira-kira gitu aja mungkin yang bisa aku bagikan. Mudah-mudahan berguna buat kalian yang mau beli keyboard mechanical. Sekian dari aku, terima kasih yang udah nonton.